Cyffelyb ni'n diw ni welodd dair na nef, does un creadur byw gamherir iddo ef. Cyflawnder mawr o rast I drai sydd yn ddofathol yn parhau. Yn amder twallwch nos mi bwys afar ei ras, o'r twallwch tewarioed feddwg o laen I mas. Os gwg, os llyd, mi af yw gol, mae'r wawr yn cerdded ar ei ôl. Am frost iafan ddo ef, os am derfasg ar byd, os diliw ddawr ail waith I guddio'r ddair I gyd. Rhyw noddfa lawn a lloches uwch domestl dan fan wylid cyd.